Bueno, os enseño cómo queda con barrotes horizontales, barrotes de jaula horizontales. Bueno, a ver si puedo encajarlo. Vale. Para que sujete hay que ponerlo así, con la abertura, o sea, es decir, estaría al revés en realidad, porque de lo contrario, si lo pongo como se debe, ¿vale? Como podéis ver, hay muchísima holgura. De hecho, si lo suelto se va a caer, ¿vale? Como veis, pues mira, queda bastante, queda algún milímetro de distancia, diría que incluso un centímetro por lo menos. Bueno, y otra cosa, incluso poniéndolo así, como veis, no queda sujeto. En realidad, si el pájaro se posa, seguramente se mueva, y eso que no es un pájaro muy grande, es un mandarín y no es muy grande, por lo tanto, en mi caso, veis, lo intento encajar, pero como dije, se cae, si lo suelto se cae. Yo lo tendré que devolver porque no me sirve, por eso sirve de ayuda. Los barrotes de jaula, tengo que decir que es una jaula normal. Tienen, bueno, no sé ahora cuántos centímetros tienen, pero es una jaula normal y corriente, ¿vale? Así que bueno, si sirve de ayuda, pues ahí tenéis mi opinión.